Menter cymdeithasol yn Caernarfon ydy datblygiadau egni gwledig. Da ni'n gweithio efo pobl dros ynni a newid hinsawdd, a trwy cydweithio efo Adra a partneriaid arall, da ni'n gallu ymestyn allan i helpu mwy o pobl. A ffordd o peth da ni'n trio wneud ydy ffwrdd i pobl i helpu nhw yn dysgu sgiliau newydd, i renu profiadau, a trwy wneud hynny yn grymuso pobl a cymunedau i wella rhan anodd ni. Dwi'n gweithio i Bartneriaeth Ogwen. Da ni'n fenter cymdeithasol sy'n datblygu prosiectau adfywio yn y Ffryn Ogwen. Prosiectau sy'n creu bydd cymunedol, amgylcheddol, diwylliannol ac economaidd i'r ardal yma. Da ni wedi bod yn gweithio efo Adra ar brosiect Zero Net Gwynedd sy'n edrych i ddatgarboneiddio yr ardal a gwneud hynny trwy weithio ar gael wardeiniau dynnu i helpu i atal tlodi tanwydd mewn cartrefi. Ond hefyd, da ni bod yn gweithio efo Adra ar helpu adeiladau cymunedol yn yr ardal yma a 5 ardal arall yn Ngwynedd i ddadgarboneiddio adeiladau cymunedol. Mae'n bwysig cydweithio, mae'r broses o gydweithio efo Adra wedi bod yn dda i ni, dwi'n meddwl, yn enghraifft dda o fentra cymdeithasol yn cydweithio bydd yn cymunedau ni. A dwi wir yn edrych ymlaen i weld prosiect Zero Net Gwynedd yn datblygu ymhellach. Prynawn da, Gareth Hughes ydw i, reolwr Cist, gan olfan Isadiliau Sgiliau Thechnoleg, rhan o Busnes Art Llantylliomenau yn Llangefni. Gyda ni enghreifftiau o gyrsiau i'w sgilio sydd ar gael ar hyn o bryd trwy Cist. Mae gennym ni solar PV, solar thermal, heat pumps, energy efficiency a fwy o gyrsiau i ddod. Falch o fod yn rhan o partneriaeth arloesol yma cynnwys y prosiect Net Zero Gwynedd a glwb dicarboneiddio yn Penygroes.